Oh, wag yan! Okay! Okay! Oh, yun! Ako! Pangalan mo? Pangalan? Ako po si Sayaw! Sayaw! Uy, tugtog! Dudot! Dudot! Shoot! Wait lang ha, wait lang. Wait lang. Wait lang! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bembe. Sayaw ka muna ha! Music! Hindi, ano pala, ano? Pakilala ka, ayaw nga. Music! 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 Now! Okay! Yay! Palakpak! Yay! Palakpak mo! Happy birthday, Liam, yung mahaba din. Game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Magaling sumayaw yan! Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Bukas na, nakalimutan ay. Music! Sasayaw ka muna ha! Sasayaw ka din siya! Isa pa! Sige pa! Sige pa! Sige pa! Sige pa! Sige pa! Isa pa! Isa pa! Okay! Dito na, tatlo! Yan! Tatlo na ha! Bilang kayo sabay-sabay. Pabakaan mo ng ano? Saan ba ka mag... 1, 2, 3, go! Happy birthday! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11! Anong pangalan? Huwag na pala, kilala ka na namin lahat. Anong pangalan mo? Oh! Sayaw! Music! Galing! Galing ng ninong tension natin. Mamati ha! Babaan! Game! 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito pa lang. Oh. Pakilala ka muna. Po si Jay. Okay. Music! Music!
Lilia, mga babayan, para ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, pangalan. Wag na. Sinong nanay mo? Ayaw, unakan, Patrick. Anak ni Santiana. Parang sa tikos ko yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. Lahat mga babae na. Pumila ng mga babae. Pumila na. Music! Ayaw. Kumari na si Kata. Ba, sigata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sayo muna, pangalan. Pangalan. Ano pangalan mo? Yeye. Sayaw. Sayaw, sasayaw ka ha? Game. Ayaw din niya. Oh, happy birthday na lang. Batiin mo si Liam. Happy birthday, Liam. Ganun ha. Music. 1, 2, 3, go. Liam eh. Very good. Okay. Okay. Ano Music. talent? Anong talent mo? Singing and dancing. Ano? Both. Listen! Oh, pagalingan yan. Oh, ano yan? Oh, wala mga kamay. Nagpapalo din si Carlo. Nakapatong ng patol. Oh. Okay yan. Okay. Malupit. Klase. Napagod, mapapagod. Happy birthday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagod. Atas daw. Atas. Lalaban, sinilalaban ko, no? Ano pangalan mo? Ha? Sherry. Kilala ka na namin. Wala tayong dito. Yes! Patay tayo dito. Daddy at kay Wiki. Oh. Pamagod ka.